Kei te whakarewahia ake tētahi hōtaka hou i te ahiahi nei, ko Whenua Kotahi, arā ko One Land te ingoa. Ko te tino kiko o te whakaaturanga nei he whakahoki ake i ngā whānau e toru, arā e rua ngā whānau Māori, kotahi te whānau Pākehā, ki te tīmatanga o te rautau 19, ki reira noho mai ai i te horopaki i nōhia ai e ngā iwi o taua wā. Kua ā te whānau mena ka takapore tō rātou ao, mai i tēnei ki tēnei. A ko ake nei kite ai ēnei whānau e toru, arā te whānau Ririnui, te whānau Dalrymple me te whānau Smith. Āe mārika kua tō te rā ki tā rātou noho hāneanea. E hanga tino tauaro ana ēnei whānau e toru, Ko te whānau Ririnui kei te mōhio mārika ki te ao Māori me ōna tikanga. Ko te whānau Dalrymple e hanga Māori ana rātou ā-whakapapa nei, engari anō mō tō rātou āhua ā-wairua. I've sort of distanced myself and had never been brought up with it. Me te whānau Smith, he whānau Pākehā. Ka kōrero Māori anake te whānau Ririnui. Nō reira, ko te whakawhiti kōrero tētahi o ngā uauatanga. Apopo? Ata? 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 Afternoon. 20 paihēneti te maha o te reo Māori Ka kōrerotia ki runga i te whakaaturanga nei. Oh, kua kite koe te pātaka? He pātaka kei runga rā? Ka kite koe? Ko te arotahi o te whenua kotahi, arā, te One Land, ko te kite i ngā tikanga Māori me ngā āhuatanga Pākehā e hoe tahi ana ki runga i te waka kotahi. Heta Gardner, Te Karere.